Дала къобалдойла, веза Дала, шен дуьхьа дойла. Сийлахьчу АллахӀа шен боккхал болуш болу къинхетам бойла вайх. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллахӀ, къонахалла бохуш хила долуш долчунах лаьцна. И къонахалла бохург хӀун ду, и мацалла сийлахь ду, деза ду, къонахалла бохучун чулацам хӀун бу, къонахчуьнгахь хила дезаш хила долуш долу куцаш муьлхаш ду, цуьнгахь хила там боцуш хила болуш болу сакхталлаш муьлхаш ду, вайн ницкъ кхочу барамехь, вешан кхий тӀе чӀагӀдала, кхетамехь нийса воцуш хила волуш вайна кхета а кхета. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, сийлахьчу АллахӀ Дала Ша реза волуш хила болуш болу къонахой Ша дойла вай. Цхьана дийнахь Ӏумар ибн Хаттаба, Дела реза хуьлда цунна, шен цхьана тобанна царний хиъна Ӏаш вара иза, Мединатехь Ӏаш болуш. Цо элира боху шен царний болуш болчаьрга: «Таманну», аьлла, шайна цхьа дезарг дийцайша аьлла. Царах цхьамма элира боху: «أتمنى لو أن هذه الدار مملوءة ذهبا أنفقه في سبيل الله». Ша делахь, дог дагӀар-кх, делира-кх шен бохург ду иза, хӀара керт юьззина деши делира шен. И дерриге а деши а Делан некъа тӀехь, АллахӀан дин даржош дӀадоькъур дара ша, иттехь тӀаккха болх бийр бара ша, хӀара керт юьззина деши делира шен, элира. ثم قال عمر, юха Ӏумара элира боху: «تمنوا, кхин а алийша шайна дезарг, алийша». فقال رجل آخر, юха кхин цхьамма элира цу юкъахь болуш болчарех: «أتمنى لو أنها مملوءة لؤلؤا وجواهر أنفقه في سبيل الله». Шена лаьара-кх, аьлла цо, хӀара керт юьззина деши, жовхӀараш а, тӀаккха беза хила болуш болу и тӀулгаш а, уьш жовхӀараш делира, уьш ша Делан некъа тӀехь, Делан дин даржош, иштта дӀадаржор дара, дӀалур дара ша иза аьлла. Оцуьнца сагӀанаш лур дара ша аьлла. ثم قال عمر, кхузза Ӏумара элира боху: «Кхин шайн дезарг алийша, дика хин дерг хьовсийша», аьлла. Вукхара элира боху: «Амирул муъминин», Ӏумар ибн Хаттаб, паччахь, бусалбачу нехан эмир волу хан ю иза. «ما تقول يا أمير المؤمنين؟ ما ندري ما نقول يا أمير المؤمنين». ХӀай, бусалбачу нехан паччахь, кхин хӀун доьхур ду-м хаьа шайна. Цхьамма оха хӀара керт юьззина деши делахьара, ша гӀазоташ дойтуш, ша хьуьжарш йойтуш, ша массо а дика белхаш бойтуш, хӀара дин айба гӀерташ, эттехьа даржор дара ша, и болх бийр бара ша боху, вукхо дешел а деза хила долуш долу жовхӀараш, алмазаш, жемчугаш, уьш, тӀаккха бриллианташ, уьш делахьара шен а, уьза ша, хӀара дин даржо а, тӀаккха сагӀанаш дала, и болх бийр бара ша боху. Юха тӀаккха цуьлла сийлахь кхин хӀун доьхур ду цара? ТӀаккха шайна-м ца хаьа, Ӏумар кхин хӀун доьхур ду, элира. Ӏумар ибн Хаттабас элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «ولكني أتمنى ملء هذه الدار رجالا». Делахь а, ша стенга сатуьйсу хаьий шуна аьлла. Да висийла аьлла цо. ХӀара керт юьззина къонахой белира. Абу Ӏубайда бин Джаррахь, Джаррахь кӀант Абу Ӏубайда санна хила болуш болу къонахой. Джабал кӀант МуӀаз санна хила болуш болу къонахой. Салим мавла Аби Хьудайфа, и Салим санна хила болуш болу къонахой белира хӀара керт ков дуьззина, аьлла, «فأستعين بهم في إعلاء كلمة الله». Цаьрца тӀаккха аса гӀо лохур ма дара хьуна, хӀара АллахӀан дош айбарехь аьлла. «هكذا تمنى الجالسون ذهبا وجواهر». Цуьнца болуш болчара иштта деши, дети, жовхӀарш делахьара, уьзуш бу делахь иза, дин даржо, дӀахьовзо гӀерташ бу уьш, делахь Ӏумар «تمنى رجالا مؤمنين», цо бакъ хила болуш болу къонахой сатеснера хьуна, «تفتح بهم البلاد», цаьрца керста нахе мах, мехкаш схьадахарца. Оцуьнца, тӀаккха, Делан дин даржадарца. Церан байракх кӀелахь, тӀаккха хӀара ислам даржадара Ӏумар ибн Хаттабас Абу Ӏубайдатара санна, Джабал кӀант МуӀазара санна къонахой белира шена, элира боху. Аса къамелехь Абу Ӏубайдатан доккха дозалла ду цигахь, МуӀаз Джабал доккха дозалла ду цигахь, Салимин доккха дозалла ду цигахь. Уьш хӀунда аьлла цо аьлчи, ша санна болуш болу асхьабаш. И асхьабаша уьш шена дика бевза дела. Цаьргахь долуш долу даккхий ийманаш, церан цӀена нияташ, уьш дуьне лоьхуш ца хилар, уьш баккъала а АллахӀ Дела реза ван гӀерташ хилар уьш шена бевза дела, и санна къонахой белира шен, ша-м эцинга ца туьйсу хьуна, элира Ӏумарс. الأمة لا تحتاج إلى أموال بقدر ما تحتاج إلى رجال. Умматан даьхни оьшу, делахь а къонахой шел хьалха-м ца оьшу. Къонахой уггар хьалха оьшуш бу хӀокху умматан. وإلى رؤوس مفكرة, ойла еш хила болуш болу коьртош. وعقول مدبرة, кхетам болуш болу хьекъалш. وقلوب مؤمنة, ийман диллина хила долуш долу, цӀена хила долуш долу дегнаш. وعزائم قوية, яккхий ойланаш йолуш, ислам даржадарехь, нехан ийман чӀагӀдарехь, Къуръан-суннат даржадарехь яккхий ойланаш йолуш къонахой беза, даьхнел а хьалха, дешел а хьалха, жовхӀаршел а хьалха умматан. والرجل يصنع الذهب, къонахчо лаьттах, тӀулгах схьа а доккхий, деши до хьуна. ولكن الذهب لا يصنع رجالا, делахь дешина во, цо къонах ца во хьуна. فالرجل أعز من كل معدن نفيس, мел мах болуш хила долуш долу, лаьттах хьадоккхуш хила долуш долу жовхӀарш, деши, дети, хьайн луъучун цӀе йоккхийлахь, цул сийлахь ву хьуна бакъ хила волуш волу къонах. وأعلى من كل جوهر ثمين. لذلك كان الرجال قليلين في دنيا الناس. Цундела и къонахой оццул сийлахь болу дела, и къонахой оццул сийлахь болу дела, адамашна юккъехь, дуьненан дахарехь и къонахой, бакъ къонахой, уьш кӀезиг нисло хьуна. وقد جاء ما يؤكد ذلك في صحيح مسلم. И къамел тӀечӀагӀдеш Сахьихь Муслим чохь Ибн Ӏумарс дийцина хила долуш долу хьадисангахь вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: تجدون الناس كإبل مائة لا يجد الرجل فيها راحلة. Нах карор бу шуна, аьлла-кх цо. Бакъ хила болуш болу къонахой, уьш муха хир бу хьуна аьлча, уьш муха кӀезиг хир бу хьуна аьлча, масал далош, 100 дӀахӀоьттина хила йолуш йолу эмкал юккъехь гена некъ бан дӀайига хьакъ долуш, и некъ лаловр болуш, дӀа а йогӀур йолуш, схьа а йогӀур йолуш, тӀебиллина хила болуш болу махь шек дӀа а йоцуш, дӀа а бохьур болуш, эмкаллах чӀогӀа хала ду боху, эцу 100 эмкал юккъехь лаха езаш хуьлу боху иштта дика эмкал. Эцу кеппара хир бу шуна бакъ болуш болу къонахой, аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. والرجل هو محور الإصلاح. И къонах, и муха ву хьуна аьлча, массо а дикачу агӀо, адамийн хьелаш нисдар агӀо бух бу иза. وبدون الرجال لن تقوم للمؤمنين قائمة. И хила ма-беза хила болуш болу къонахой ца хилахь, бусалбачийн хьал та а лур доцуш. وضع ما شئت من مناهج التربوية ودروس العلم. Мел чӀогӀа нахана Ӏилманаш хьоькхуш, мел чӀогӀа ахь белхаш барх, فلن يقوم المنهج إلا برجل معلم صالح. Цунах пайда хир ма бац хьуна, и нах кхето ма-беза хьуна кхета а белла, цара къонахой хьуна балур ма бац хьуна, нагахь санна царна хьалхаваьлла, царна дӀахьоьхуш, царна кхетам луш, къонах ца хилахь, иштта къонах вара иза, ша бакъонна тӀехь хила волуш волу. لذلك تمنى عمر رجالا دون الذهب واللؤلؤ والجواهر. Цундела Ӏумар ибн Хаттаба оцу юьххьа ма-аллара, деши, дети, жовхӀараш доцуш, къонахой безара шена аьлла-кх цо. ХӀунда аьлла цо? لأنه يعلم أنه بالرجال تفتح كنوز الأرض وأبواب السماء. ХӀунда аьлча иза Ӏумар ибн Хаттабана хаьа дела, ша цхьана замангахь Делан Элчан гонахьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀеззиг хиллашехь, хӀетте а цуьнан гонахьа болуш болнаш бакъ къонахой хилар бахьана долуш, шаьш бина хила болуш болу тӀемаш, шаьш баьхна хила болуш болу толамаш, шаьш оццул кӀеззиг хиллашехь, шаьш дина хила долуш долу даккхий белхаш цунна хаьа дела. И белхаш бира хьуна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхиийна хила болуш болу къонахоша бина бара и боху. Цуьнан гонахьа берш мух-мухо нах хиллехьара, тешаме болуш нах хиллехьара, ямарт нах хиллехьара, шайн дуьненан маслахьатана юхабуьйлуш къонахой цуьнан уллехь хиллехьара, и боху Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, балур болуш ма бацара. И гӀазоташкахь эзарна дуьхьал, шина эзарна дуьхьал, 300 царна цара толамаш баьхнера ма бацара. Я Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гонахьа цхьамма мохка а велла, Делан Элчанна цхьа ямартло йина хир ма яра, амма цуьнан ун гонахьа къонахой бара. Ямарт бацара уьш, тешаме бара уьш, эхарт лоьхуш бара уьш, АллахӀ реза хилар лоьхуш бара уьш, дуьне лоьхуш бацара уьш, хьалхе лоьхуш бацара уьш, хьаькамал лоьхуш бацара уьш, шаьш хьесапбайта лоьхуш бацара уьш. Цундела и къонахой Элчан гонахьа хилла дела, и баккхий толамаш бехира цара. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху дуьнен чу дӀаваьллачул тӀаьхьа, эцу шаьш болуш болчу, эцу жима хила болуш болу меттигаш, кӀезиг хила йолуш йолу меттигашкара уьш бевлира хьуна, яккхий эцу замангахь хила йолуш йолу яккхий пачхьалкхаш шаьш тӀелетира уьш. Фарис, Рими, церан пачхьалкхаш тӀехь хӀаллакйира цара. Наха цул хьалха дийцича а, цкъа а адам тешар доцуш, оцу замангахь адам Ӏадийна, адам охьатаӀийна, хӀан дуьне кхерадина хила йолуш яккхий пачхьалкхаш яра уьш. И къонахой бара уьш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхиъна къонахой бара уьш. Ӏумар ибн Хаттабана хаьара, къонахошца царна хӀуъу далур дуй, къонахой бацахь хӀумма далур доций, хьоьгахь деши далахь, хьоьга дети далахь, хьоьга мекх даккхий жовхӀарш далахь, хӀумма далур доций хаьара Ӏумар ибн Хаттабана. Цундела элира цо, Абу Ӏубайдатара санна, Джабал кӀант МуӀазара санна, мавла Аби Хьузайфат кӀант Салимара санна къонахой белира шена, элира цо. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Иштта къонах вуй Ӏумар ибн Хаттаб, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха меттигашкахь хьестина а волуш, шел тӀаьхьа пайхамар вогӀуш хилча, шел тӀаьхьа пайхамар Ӏумар ибн Хаттаб хир ма вара аьлла хьастийна ву иза. Ӏумар ибн Хаттабина хаьа, лаьтта хазнаш, мехкаш, лаьттахь ислам даржар къонахошца царна дуй хаьа цунна, цундела хаьттина аьлла цо иза. Делахь а, ما هي الرجولة التي نعنيها؟ И къонахалла, хӀинца тахана вайна лаьаш, вай лоьхуш хила йолуш йолу къонахалла, и Ӏумар ибн Хаттабас юьйцуш хила йолуш йолу къонахалла, и хӀун ю те? Муьлш бу те и къонахой? ХӀун куьцаш ду те цаьргахь? ХӀун хила деза те цаьргахь? فقبل الكلام عن فهم الرجال نقول. Къонахой бийцале хьалха, къонахой сифаташ дийцале хьалха вай олу: كل رجل ذكر وليس كل ذكر رجل. ХӀора къонах борш ву шуна, хӀора борш стаг къонах вац шуна. Ма чӀогӀа аьлла дешнаш ду уьш. فالرجولة, къонахалла, صفات وأخلاق, куцаш ду уьш. Адамегахь хуьлуш хила йолуш йолу качестваш ю уьш. Оцу адамегахь долуш долу гӀиллакхаш ду уьш. تشير إلى القوة والشدة, хьагойтуш оцу къонахчуьнгахь ницкъ хилар, и онда хилар, والشجاعة, и майра хилар, والتحمل والثبات, тӀеӀоттаделлачу хӀумангахь вухуш воцуш, юхаволуш воцуш, шен некъ дӀахоьцуш и са хилар гойтуш, тӀаккха гӀиллакхаш, куцаш ду уьш. الرجولة صفات نفيسة. Сийлахь, сийлахь хила йолуш йолу куцаш ду уьш, وفضائل أخلاقية, даккхий хила долуш долу гӀиллакхаш ду. قد تكون في المرأة كما تكون في الرجل. И къонахалла бохуш хила долчун сифаташ, и къонахалла хуьлу хьуна божаршкахь хиларх терра, зударшкахь а и къонахалла хуьлуш ю хьуна. Вайн гина-кх хийла борша дегахь йоцуш хила йолуш къонахалла йолуш болу, тӀаккха зударий байна ван. Къонах аьлча, зудчуьнгахь кхочу. Къонахалла зудчуьнгахь хуьлу. ولذلك فقد وردت صفة الرجولة في القرآن الكريم في مقام المدح والثناء. Цундела и къонахалла бохуш хила долуш долниг, АллахӀан тӀех дукха деза дела, къонахалла бохуш. Вайгахь и къонахалла, цуьнан шен куцаш царна, шен сифаташ царна, къонахалла вайгахь тӀех дукха деза дела, АллахӀ Дала Къуръан чохь даимана хьастадо иза, и къонахалла шайгахь йолуш хила болуш болу нах а, уьш хьастабарций а, уьш айбарций а. Масалан, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «من المؤمنين». Къонахойшех бу хьуна, ийман диллинчарах бу хьуна, «رجال», цхьа къонахой бу царна юккъехь, «صدقوا ما عاهدوا الله عليه», шаьш АллахӀан йина хила йолуш йолу чӀагӀо, шаьш бакъонте дӀадевр ма дац. Делан Элчанна тӀаьхьахӀиттинчуьра дӀадевр ма дац шаьш. Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа цо битина хила болуш болу некъа тӀера юхадевр ма дац шаьш. Мах барехьа, мах бузехьа, хӀара ислам даржор ма ду шаьш, шаьш дӀакхалхалц, я хӀара дуьне массанхьа кхочур ма ду шаьш аьлла, шаьш тӀелаьцна хила йолуш йолу чӀагӀо бакъ йинарш бу ийман диллинчарах цхьа къонахой аьлла АллахӀ Дала. Шайн чӀагӀо йоха ца йира хьуна цара, шайн чӀагӀо хийца ца хийцира хьуна цара. Оцу шаьш йинчу чӀагӀонна тӀехь чекхбевлира хьуна уьш, цхьаберш гӀазотехь дӀабахара хьуна, Цхьаберш гӀазотехь дӀабахаза, шайн чӀагӀонна тӀехь дӀабоьлхуш бу хьуна аьлла АллахӀ Дала, رجال, къонахой аьлла оцу аятангахь, ийман диллинчу нахана юкъахь цхьа къонахой бу аьлла АллахӀ Дала хьакъастийра уьш. ХӀунда къастийна уьш аьлча, АллахӀана шаьш йина хила йолуш йолу чӀагӀо, хӀара ислам, АллахӀ Дела цхьаъ вар кху лаьтта букъа тӀехь, шаьш дӀакхалхалца даждарх юхадевр ма дац шаьш аьлла, АллахӀана муьтӀахь хир ма ду шаьш, цо ваийтина хила волуш волу, бакъ хила волуш волу элчанна айса хир ма дац шаьш, цуьнан муьтӀахь хир ма ду шаьш аьлла, шаьш йина хила йолуш йолу чӀагӀонна тӀехь уьш юха ца бовлуш дӀабахана дела, АллахӀ Дала хьастийра и къонахой. Кхечу аятангахь: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. И къонахой бу уьш боху сийлахьчу АллахӀ Дала, шайн йохк-эцаралло а, я шайн беш хила болуш болу кхиболу дуьненан белхаш а, ша хьехаварх а, шена Ӏибадат дарх а Ӏеха ца бо уьш. Оцу белхаша, дуьненан белхаша, шена Ӏибадат дарх, шен хьакъ кхочушдарх, шена хьалха хьестабаларх дӀа ца хьийзабо уьш. Ша ламазаш дарх буха ца бовлу уьш, закат даларх юха ца бовлу уьш. Шаьш цхьана а хӀумане, дуьненан хӀумане шаьш Ӏехабойтуш ма бац хьуна уьш. يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Оцу денах, оцу къематденах дегнаш кхераделла, бӀаьрсаш къаьрзина, кхераделла хила долуш долу оцу къематденах кхоьруш ма бу хьуна уьш, тӀаккха закат луш ма бу хьуна уьш, ламазаш деш ма бу хьуна уьш, ша хьехош ма бу хьуна уьш, шаьш дуьненан белхашка шаьш Ӏехабойтуш ма бац хьуна уьш. И риджалаш, риджал, къонахой бу уьш аьлла, АллахӀ Дала хьакъастийра уьш. فالرجل الذي نقصده, вай бусалба динехь вайна лоьхуш хила волуш волу къонах, ليس من فتل شاربا, и вац хьуна, мекъаш хьийзийнарг вац хьуна иза, أو كبرت هيئته, я цхьа цуьнан куц доккха хилларг вац хьуна иза, ليس هو الطويل القامة, я лекха дегӀ долуш, я доккха дегӀ долуш вац хьуна иза. لا، فقد قال الله تعالى عن المنافقين, нагахь санна даккхий догӀмашкахь, хаза хила долуш долу догӀмашкахь къонахалла ю моттахь, АллахӀ Дала Къуръан чохь мунафикъинаш бийцина хьуна. وإذا رأيتهم, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху мунафикъинаш буьйцуш: «ХӀай Мухьаммад, хьо царна тӀехьаьжчу хенахь, оцу мунафикъинаш тӀехьаьжчу хенахь, تعجبك أجسامهم, хаза догӀмаш долуш, куцаш хаза долуш, хьоьга тамаш бойтуш, хаза догӀмаш долуш ма хуьлу уьш. Хаза куцаш долуш ма хуьлу и мунафикъунаш». وإن يقولوا تسمع لقولهم, цара дечу къамеле ахь ладугӀуш, къамел хаза долуш ма хуьлу хьуна уьш. Делахь, كأنهم خشب مسندة, ахь цаьрга хӀума дийцарехь, уьш хьуна я бусалба динна пайданехь ца хиларехь, уьш стенах тера бу хаьий хьуна боху АллахӀ Дала. ДӀахӀиттина хила йолуш йолу, пена тӀе дӀатовжина хила йолуш йолу гӀажмашел кхин пайда бац хьуна цаьргахь. يحسبون كل صيحة عليهم. ХӀинца тӀаккха АллахӀа боху, шаьш гучубахарна кхоьруш, массо а аз лардеш бу хьуна уьш. Цундела куцашца дац къонахалла. ГӀиллакхашций а, цуьнгахь долуш долу, сийлахь долуш долу, хаза хила долуш долу гӀиллакхашца ду къонахалла. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и къамел тӀечӀагӀдеш боху хьуна: إنه ليأتي الرجل العظيم السمين يوم القيامة. Кхана догӀучу къематденахь цхьаболчу наха тамаш бийр болуш, доккха дегӀ долуш, хаза нехан санна онда стаг вогӀур ву хьуна, вестина а волуш, къематдийнахь хьавогӀур ву иза, амма АллахӀан гергахь цхьа а мах хир бац цуьнан. لا يزن عند الله جناح بعوضة, чуьрк тӀоммал АллахӀан гергахь мах хир бац цуьнан. وقال, Элчано тӀаккха элира: اقرؤوا, хӀара аят ду-кх шуна, и шен къамел тӀечӀагӀдеш аьлла: فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху аьлла, хӀара аят хьадалийна-кх. АллахӀ Дала кхана догӀучу къематденахь цхьа а мах бийр бац церан аьлла. АллахӀан гергахь цхьа а мах болуш хир бац уьш аьлла. Цундела къонахалла иза Къуръанах, суннатех тасаваларций, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш леладарций, оьзда хиларций, тешаме хиларций, бӀаьрг Ӏалашбеш хиларций, мотт хьарам долчух, оьзда доцчух, меттаза къамелах Ӏалашдарца, хьарам долуш долчу хазарца лардарца, шен йиша-вешица дика хиларца, шен лулахошца дика хиларца, шен бусалба вежаршца кӀеда-мерза хиларца, шен бусалба йижаршца тешаме ваша хиларца. Иштта хила везаш ву къонах, и ду къонахалла. АллахӀ Дала оцу къонахаллин тӀехь нисдойла вай. الرجولة ليست بالسن ولا بالجسم ولا بالمال والجاه. И къонахалла бохуш хила долуш долу ма шарӀ санна дац, цуьнца доьзна дац хьуна иза. И къонахалла къанвелла хила везаш вац шуна, я юккъерчу барамехь хила веза, я 40 шо долуш хила веза аьлла, шарӀца доьзна хӀумма дац хьуна къонахалле. Я дегӀаца доьзна хӀумма дац хьуна, дегӀ лекха хила деза, лакха хила веза, цунах доьзна хӀума дац хьуна. Я даьхница доьзна хӀума дац хьуна. Я дозаллица нахана юккъехь хьалхаваьлла хиларца доьзна хӀума дац хьуна. إنما الرجولة عند الله, баккъала АллахӀан гергахь къонахалла, и ду хьуна بقوة الإيمان, цуьнан ийман сийлахь хиларца. Цуьнан ийман тӀех доккха хиларций а, وحسن الخلق, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш хиларций а, وعلو الهمة, дог-ойла, бусалба дин даржа дан, бусалбачу нахана дика боху бан а, дог-ойла йоккха хиларций а. فقوة الإيمان, ийман чӀогӀа хилар, تجعل الصغير كبيرا, жима валахь, цуьнгахь долуш долу, доккха хила долуш долу иймано и воккха во хьуна. وتجعل الفقير غنيا, миска валахь, цуьнгахь долуш долу доккхачу иймано и вехаш во хьуна. وتجعل الضعيف قويا, ницкъ боцуш даьӀахь валахь, цуьнгахь долуш долчу иймано и ницкъ болуш во хьуна. فهو كبير في صغره, ша жима валахь, воккха во хьуна иза оцу ийманца. غني في فقره, ша къен волуш вехаш во хьуна иза, шен чӀогӀа хила долуш долу ийманций а, قوي في ضعفه, шен заьӀапаллицани ницкъ болуш во хьуна иза, шегахь долуш долу доккха хила долуш долу ийманцани. الرجل يعطي قبل أن يأخذ, къонах муха ву хьуна аьлчи, ша схьаэцале хьалха дӀалуш ву хьуна иза. Комаьршалла йолуш ву хьуна иза. ويؤدي واجبه قبل أن يطالب بحقه, шен хьакъаш хьадехале хьалха, шена тӀехь долуш долу декхар цкъа хьалха кхочуш деш ву хьуна иза. ويعرف واجبه نحو نفسه وربه وبيته ودينه وأمته. Шена тӀехь долуш долу декхарш довзуш ву хьуна и къонах. Шен дегӀан тӀехь долуш долу декхарш, шен дегӀан дуьхьа шена тӀехь долуш долу декхарш довзу хьуна цуьнан. Шен АллахӀ Дела шена тӀехь долуш долу декхарш довзуш ву хьуна иза. Шен хӀусамехь, шен доьзалца, шен деца, ненаца, шен йиша-вешица шен хила дезаш долу хьакъаш довзуш ву хьуна иза. Шен динан агӀонгахь шена тӀехь долуш долу хьакъаш довзу хьуна цуьнан, хӀара дерриге умматана хьалха а шена тӀехь долуш долу декхар довзуш ву хьуна къонаха. الرجال هم الذين يكثرون عند الفزع, къонахой, уьш бу хьуна, уьш гучубовлу хьуна кхерам тӀебеанчу хенахь, нах боьхначу хенахь гучубовлу хьуна къонахой. ويقلون عند الطمع, наха дуьненах кадеттачу хенахь даимана кӀезиг хуьлу хьуна уьш. لا يغرهم النصر, шаьш цкъа толам баьккхинера аьлла, Ӏехалуш бац хьуна уьш. ولا تحطهم الهزيمة, шаьш цхьанхьа эшнера аьлла, бухуш бац хьуна уьш. الرجولة, къонахалла, عمل, АллахӀана хаза хин долуш долу Ӏибадат дар ду хьуна. واستقامة, цул тӀаьхьа шен ийман мелла чӀагӀдан гӀерташ, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, кхин ийманехь савала гӀерташ, Ӏибадатангахь савала гӀертар ду хьуна къонахалла. ودعوة إلى الله, АллахӀан дине кхайкхар ду хьуна къонахалла. وصبر على الأذى في سبيل الله, нах Делан дине кхойкхучу хенахь, хьайна ца бина хила болуш болу, хьайна бина хила болуш болу цатемаш тӀехь собаре хилар ду хьуна, والثبات على الحق, ша хьалаьцна хила болуш болу, бакъ хила болуш болу некъа тӀера юха ца валар ду хьуна и къонахалла аьлла-кх. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и къонахалла бохуш хила йолуш йолу, и хаза хин долуш долу, и АллахӀа Къуръан чу хьахийна, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьадисангахь шен кхетам цо хьа ма-баллара АллахӀ Дала и къонахалла лойла вайна. Оцу тӀехь чӀагӀдойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай тӀаьхьа оьхуш хила болуш болу вай доьзалш, хьалакхуьуш хила болуш болу и доьзалш оцу къонахалле тӀе хьалакхиабойла. Уьш кхио беза шуна, хӀай дай. ХӀай дай, уьш кхио беза шуна жима боллуш дуьйна, хьарам долчух ларбарца. Хьарам долуш долчух ларбан беза хийла доьзалхочо, чу цхьа хӀума еачий а, хӀара мичара еана ца олуш меттигаш бу шуна вайн, дӀахьаьжчу хенахь, и хӀума цо лачкъийна карайо шуна. Хьуна хаа деза, хӀай да, хьайн доьзалхочунна, цуьнгахь киснахь цхьа сом хилча хенахь, и сом эхь делла ца хилчи, и сом цуьнан мичара даьлла хаа деза хьуна. Я цуьнгахь цхьа тоьлла телефон елахь, и телефон, масалан, боху ас, и телефон цуьнан мичара яьлла хьажа веза, ас цхьана хӀуманна тӀера дуьйцуш ду шуна. Дай ца хьовса, наной ца хьовса шен доьзалш хӀун деш бу, царна и мичара даьлла. Тахана телефон эца 40 тысяч, 50 тысяч, 60 тысяч ахча деза, дезий? Дена хӀунда ца хаьа, шен доьзалхочо чу телефон еанчу хенахь и цуьнан мичара яьлла? ХӀунда бац ден бала? Дера бац ца къонахалле тӀехь. Къонахо цо и кхаош воцу дела. Хаа ма деза цунна. Шен доьзалхочун киснахь сом хилча, цхьа сом ца дуьйцу ас, 100 сом ца дуьйцу, 200 сом ца дуьйцу ас. Эзарнашкахь киснахь ахча, кӀант, тара ахча дала мичара даьлла хьуна? Дегахь доцу ахча мичара долу кӀентий? 34 шо долуш волу кӀентий мичара дала деза иза? Дена ца хаьа, дас хатта а ца хотту, оцу вацийна цхьа ши-кхо эзар ма дарина таппа дӀатуьйху да. И да вац къонах, кхиош вац и къонах. Иштта ца хуьлу къонахой, иштта ца кхуьу къонахой. Да сема хила везаш ву. Тахана, нагахь санна, цо и магуьйтий, кхана кхин галдаьлларг дийр ду цо. ЦӀе хьенан йойур ю аса доьзалхочо? Уггаре хьалха шен ден, ненан цӀе йойур ю-кх цо. Хьенан ву эр ду иза? Хьенан хи ву эр ду-кх иза? И-м вовзуш хир ма ваций? Хьо къанваллалц нахана юкъахь ваьхна хила волуш ву. Хьо ма ву нахана вовзуш верг. Хьан цӀе ю цо йойъург. Цундела, кегий болуш дуьйна, маьждиге балабарца, хьуьжаре бахийтарца, дикане, гӀоне шена тӀаьхьа тесна лелаварца, тӀаккха массо а агӀор цуьнан гӀиллакхаш хьехарций, вай хьалха ма-дийццара, шен доьзалца охьа а хууш, тахана кегийчу нахана, хьалакхуьуш хила болуш болчу нахана уггар чӀогӀа оьшург хӀун ю хьуна аьлча, шен дегара общение олу цунах. Вай доьзалш охьа а хевшина къамел деш дац. Охьа а хевшаш бан цаьрца къамел де. Цаьрга, церан хӀун мнение ю хьажа, церан хӀун ойла ю хьажа. Царна хӀун хета хьажа. ТӀейогӀучу замангахь цуьнан хӀун бохбан лаьа хьажа. Цунна хӀун лаьа хьажа да хьош вац. Нана шен йоӀана цуьнан ойла муха ю, и хӀун лелош ю. Цуьнан гӀиллакх муха ду, цуьнан гӀиллакх хьалхе и цӀера яьлле хьалха, шен маре яхча муха хила еза, цуьнга хӀун гӀиллакхаш хила деза, цуьнгахь и муха собаре хила еза. ГӀиллакхаш вай хьоьхуш дац, цундела кӀант еза зуда ялайо, эцу кӀант шен кӀор ма диннехь, суна ца еза кхин, со и гича мегаш вац олий, тхо и йоӀ дӀайохуьйту, оккхул ялийна шо цӀена йоӀ. Юха тӀаккха дас-нас, охо, и цӀа цхьа бин берт со вахь бохуш дахар, вон пеар доьзалхочу кхера а велла. ХӀара хӀун ду да? Иштта ца кхиа бо къонахой. Хьалха муха дара, дас аьллий, чекхдаьлла. Хьо велла, вуьйла Ӏуьнкур яккхахь, дас аьлларг чекхдалар. Иштта хьалакхиа дезаш ду вай. И хьогахьара дуьненан информаци хьоьгахь мел йоккха елахь а, валлахӀи, и къонахалла бохуш хила йош йолу, эцу хьайн ийман ахь тӀе ца тосий, цунах цхьа а пайда хир болуш ма бац хьуна. Къонах, къонах боху ма, вай, иншааллахӀ, тӀедогӀучу хьехамехь цуьнан сифаташ, эцу къонахошкахь хила дезаш хила долуш долу куцаш, Дала хьахийнарш, элчано хьахийнарш, уьш дуьйцур ду вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала, и тӀекхуьуш хила болуш болу доьзал буьззина къонахой болуш, ийманехь буьзна болуш, хӀара дин дезаш а болуш, цул тӀаьхьа шен йиша, шен къам дезаш а болуш, оьзда а болуш, АллахӀ Дала уьш хьалакхиа бан тавфикъ, кхетам лойла вайна. Иштта вай ца кхиа бахь а, вай тахана эттехь вай сема ца хилахь а, тахана вай жимма хӀара динах тасаделла догӀуш делахь, вай ледара ма ду вай. Вайна тӀехь бохуш берш кхин ледара хир бу, царна тӀехь бохуш берш тӀаккха кхин ледара хир бу, тӀаккха дӀадер ду хӀара ша дерриге. Цундела и хилийта йиш яц вай. Вай кхио беза, бакъ хила болуш болу, цӀена хила болуш болу кӀентий, къонахой, оьзда хила болуш болу йоӀарий кхио беза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу тӀехь тавфикъ лойла вайна.